Juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bhei bon lok, ikkunu Biju ejer, Biju gan release o docchon, thik age? Te ikkunu olode mui video bo banangotte March majo 19 tarik, te ikkunu April majo mane 12, 13, 14, igun amar mane Biju din, Biju ejer. Tar mane inge 12 ego jak gan ejon, phurti mon ejer, thik age? Te ei somoyot tumi hobor pode je DC Music se YouTube channel-ot Donobi ganno viral oye, sangadik gurinei hit oye. Viral oye, bekkune najodon, ego ja reels banadon, hiye agadon, hiye mane hi hoide mugor durine to loradon milere, hi reels no baneye gurinei, thik age? Te sikke gurinei bohut comedy nigiler ba najodon, bohut gom lager. Te iyan tomare icche video bot olode aro ekkan update dibatte icchong, se update-an olode aro ekko nuo gan ejer, sibe olode Biju gan, je DC Music se YouTube channel-ottun. Te ei ganno hintu ikkunu video noi, ibe olode bortoman ibeyo audio. Nangan olode Biju Elo. Te giyonne olode Dangubi Dimpi Chakma, te ta loge giyede ta sodor gurobe Pappa Chakma. Thik age? Te music dede olode Dangu Poddo Riyang ho ba Poddo Meska ho, te lyrics compose gojjede olode Dangubi nije Dimpi Chakma. Te ei gano ta channel-ot mane release guribo hoye, as well as OTT platform-ot release obo. Aro mane Spotify, Facebook, Instagram-ot ebo, seni tumi reels banei pariba. Ganno sangadik guri dol age, mui suni piyong, ekdom hobanne dol Biju gan, mane tumi naji pariba. Torobottino as a mark of appreciation, mui Dangubi Dimpi dire patturu turu janem, karon te sangadik guri dol dol gan aner, back to back te gan aner, te tomare hujuli gurim. Ta se DC Music se YouTube channel-o subscribe guri dogoi, as well as jani video bo gom pele maen, ei video bo gom pele maen, video bo ekkena like, comment, share guri diba, ar channel-o judi first time eccho de tomare hujuli gurim, doya gurine subscribe guri diba. Te lak pabi obok next video bot, se kom sona gome thakko, bye bye, take care.